少年仮面ライダー隊のバッジだ。しかも本物、うん、ということは盗みに入った場所は銀行じゃねえぞ。今これを持っている人といえば仮面ライダーシリーズ、スーパー戦隊シリーズなどのヒーローものから男たちのヤマトや山本五十六など重厚な戦争映画までを手掛ける特撮仕事人仏田さんだけ。そっか、じゃあこれは俺が返しとくよ。いやいや、ちょ、そうか言ってお前がそのままもらってきじゃねえだろうな。なわけないだろ。だったら俺が返してやる。待ってだよ。いやいや、ちょっと待って待って。俺、仲いい。分かった。じゃんけんで決めようぜ。よし。よっしゃ。いいな。さて。じゃんけんぽい。はい、行こうでしょ。台に渡さないからね。Et bienvenue dans Tokuscope, votre émission sur la science-fiction japonaise et le tokusatsu. Comment vas-tu, mon cher Jordan ? Eh ben, écoute, ça va très bien. On est au cartooniste, de retour au cartooniste, hein, mais on a un peu changé de ville. En 2013, on était à Nice, cette année à Montpellier. Et si on est au cartooniste, c'est un peu parce que il y a quelques invités quand même prestigieux, hein, à commencer par quelqu'un de formidable, monsieur Hiroshi Butsuda, qui est un réalisateur d'effets spéciaux pour le compte de la Toei, hein, qui a fait beaucoup de production depuis les années 80, hein, quand même, depuis Five Man. Et on a donc un deuxième invité, mais je te laisse le présenter quand même. Oui, donc nous avons une autre personnalité très surprenante, mais vraiment géniale. Donc Monsieur Mike Kobayashi, qui a un parcours assez singulier dans le tokusatsu, puisqu'il a aussi bien fréquenté les studios Toei durant sa jeunesse, mais aussi il a étudié une autre version du tokusatsu, pas au Japon. Souvenez-vous, vous avez parlé des productions de Chaio tournées en Thaïlande, dans l'épisode sur Jumbo Gaze, et Monsieur Kobayashi est allé en Thaïlande pour faire un documentaire sur Monsieur Sompote Sand, qui a fait des déclinaisons de Ultraman et d'autres personnages connus en Thaïlande. Donc voilà, l'émission aujourd'hui tournera essentiellement autour des interventions de ces deux personnes. On ne va pas épiloguer plus longtemps, on vous laisse d'abord avec Monsieur Butsuda. C'est parti. の役割は主に、ああいう戦隊シリーズの中のスーパーメーカーの活躍シーン、特にミニチュアを使った、それとそれが合体してロボットになる変形シーン、あとはそのロボットと怪獣が戦う着ぐるみを使って戦うバトルシーンなんかが主にあって、いわゆる5人のヒーローがこう爆発の中を走ったりするところは、僕の担当ではないですね。最初はですね、それこそバイオマン、超電子バイオマンの、映画があったんですね。春に公開する映画があって、その映画の、美術のアルバイトで初めて入りました。それでアルバイトでやってて、最初2週間の約束でやってたんだけど、その後もうちょっと続けてやってみるかいって当時の、監督の、僕の師匠の矢島監督に言われまして、そのままずるずると手伝いをしているうちに、
今度は矢島監督のお手伝いをして絵コンテを描くようになり、だんだん演出の方も覚えさせてもらって、でファイブマンってやつで監督になりました。特撮の監督になりました。矢島監督は昔から、その映画、普通の、いわゆるヒーローものではない一般映画という言い方はあれですけど、ドラマがに即した映画が多かったんで、まずドラマ作りの基本を教えてもらいましたと。でその中で特に、ヒーロー番組という中では子供がどこが一番喜ぶか、どれぐらい派手にすればいいかとかを、実際に絵コンテをこうリライトすることで自分で、覚えていったので、まあ、そこら辺ですか。だから矢島監督が当時僕が入った頃はそのシャイダーをやった、ギャバン、シャリバン、シャイダーのシャイダーあたりをやってたんで、それとか、バイオマンもやってたし、あと宇宙からのメッセージとかもやってたので、そこら辺のノウハウをいろいろ教えてもらいました。あの頃は戦隊シリーズがもう、ライブマンで10年ぐらいで、ファイブマンが10何年かな、もう12、3年経ってたと思うんですけど、ちょっと人気が落ちたんですね。それで人気が落ちたんで、なんかもっと新機軸をっていうことで、ジェットマンあたりがもっとドラマ性を入れたのをやってみようということで、ちょっといつもの、毎回ロボットが出てやっつけるパターンじゃなくて、もうちょっと、みんなの人間関係を描くみたいなのをやってみようということになったんです。でそうすると特撮の入り方もちょっと変わって、いつものパターンと変わってくるんで、そこら辺のドラマに即した特撮を求められました、その頃ね。まあ、今まではその、基本模型を使って、その模型を現場で動かして、変形したり走行したりするシーンを撮ってたんですけど、まあ、CG が出始めてからはその模型自体を CG で作って、今より模型が存在しないという作品も、ガオレンジャーっていうのは知ってるかな、ガオレンジャーっていうのがあってね、あれあたりはもう CG だけでやった時もあって、新しい映像を作ろうということで変えてみました。ただ、CG だけにしちゃうとやっぱり映像がそんなに膨らまないというか、偶然性がないんで、なんかコンテ通りの絵しか、まあ当たり前ですけど描いたコンテ通りに作るんで、そうするとなんか現場での今までミニチュアで撮ってきたいろんなカットが現場でスタッフの偶然、その現場の偶然性で生まれるいいカットなんかが逆に出てこなくなって、ちょっと絵がワンパターンになっちゃったから、逆にね、最初は新しいなと思うけど、だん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 見られる絵になってきたんで、またもう一回ミニチュアを多く使い今戻してるところですね、この頃。逆に今ですか？今はもう逆に戻してる。まあ、もちろん CG も使いますけど、分量をできるだけ減らして。会社が違うのはもともと円谷プロダクションがウルトラマンで、東映が仮面ライダーで、あの頃はその 両社のトップが話をして、こういうのを作ったら面白いんじゃないかっていうのがあったんで、そこはそんなに難しいことではなかった。僕のところに企画が降りてきた時にはもう、OK は取れてました。ただ一番心配なのは大きさが違う。ウルトラマン巨大で仮面ライダーは、人間の大きさなので、それでどうやって戦わせるかっていうのが相当最初は、議論になりました。だから例えばウルトラマンと一寸法師が分かんないかなんかウルトラマンと小さい仮面ライダーが、まあ、ジャックと豆の木みたいな感じかな、こっちそういう感じで戦うのもありなのか、それともウルトラマンっていうのは小さくなることもできるんで、逆にウルトラマンが小さくなるっていう能力を生かして仮面ライダーと戦ったらどうなのかとか、いろいろ案が出たんですけど、まあ最終的には仮面ライダーをでかくしちゃえっていう意見が、まあ最後はどさくさで出たかな。もうそれが一番いいだろうということで、ただ原作者の石森
先生はちょっと不満足そうでしたね。やはりそれはやっちゃいかんだろうという感じでしたね。けどやっちゃいました。それはありますね。だから特にもう戦隊シリーズなどは、モチーフが大体もうひとしきり例えば自動車、忍者、動物、大体もうモチーフが大体決まってきてるんで、その同じモチーフの中でもどういう切り口を出すか、例えば、今やってる忍者っていうのがある日本ではやってるんですけど、それは同じ忍者戦隊でも5人が乗ってるメカが今までは動物だったりしたことが多かったんですけど、動物だけではなく動物と人型のロボット、あとドラゴンと新幹線とダンプと、もうバラバラ、今まで一番人気があったやつを全部集めてみたらどうだとか、そういう意見を逆に出して、それであのおもちゃの設計に生かしてもらうとか、そういうことは逆に言ってますね。もう なんか全部が動物、全部が自動車とかだと同じになっちゃうんじゃないかっていうことで。親子三代で立ち向かう手裏剣戦隊ニンニンジャー、2月15日朝7時30分参上。これはあれ、メテオ、メテオ、あ、メテオ。仮面ライダー V3 対デストロン怪人、全国の子供たちに圧倒的な人気のテレビドラマ仮面ライダー V3 が映画になりました。スピードとアクションあふれる仮面ライダー V3 対デストロン怪人、この迫力をお子様と V3、 We call 仮面ライダー V3、 Yes、 That time、I joined、like an office for kids actor office、because my mom taking to there、because I want to join、Mask Rider series, and、a mom calling to、TV company or toy everywhere, I don't know, I'm not sure. And finally I got join、office.Because producer like me very much, because I very fine like this, see now. And so when I see producer, oh, he can do like this. So I start joining there. Okay. And I also remember some episode, even V3, I met Fujioka Hiroshi, who acting in Mask Rider number one. You know? And he very kind for me. He take care of everything.And when I was older, I met him after 30 years. And, Mr., I'm one of Mask Rider kid team, like this. I talked to him, and he said, oh, I remember you. And he said, your mother still fine? Yeah, so that's why, because my mom also a friend of Fujioka Hiroshi. We have a good memory, you know.We also go to location for like Oshima. It's outside of Tokyo, countryside. Outside, the Tokyo here, there Oshima. And they are shooting for BC also. I joined some Amamiya Keita production. But it's, because my friend working there. And he calling me and he need help, come to shooting.And acting, wear some costume like this, only this. It's no job, like a friendship. I'm very interesting about Mr. Sonpo, okay? And I want to see him personality, because he make Ultra Kyodai Tai Kaiju Gundam. Then, but in fact, he is not popular in Japan very much.But I respect him because I know he made many tokusatsu movies in Thailand. After he studied tokusatsu in Japan, he back to Thailand. He shoot many movies. Okay, and so I very interesting him. Finally, I met him in Thailand because that time I have been to Southeast Asia for my another job,
and I found a friend, Tokusatsu friend in Thailand. And he take me to Chaiyo production. But after this, we start about this project. In fact, some people want to shoot this movie, like this movie with Mr. Sonpo. But many people want to shoot like a fighting Chaiyo production and Tsuburaya production. Mm. And but I don't want to shoot like this because I respect Mr. Sonpo. I also like Tsuburaya production movie, you know, so I don't want they fighting. Then I asked to Mr. Sonpo, I want to show your history like this. But in the movie, he talking about how star Ultraman, I mean, he giving to idea for Tsuburaya Eiji like this. I don't know, it's his opinion or maybe fact because he saw the picture to Mr. Tsuburaya Eiji, and he still have this picture. Mm. But some people, it's right. Some people say it's right. Mm. But I middle, and I believe in his picture because 50 years ago, there are no Photoshop. Yes. And so my movie start from his history. But when we show his history, we have to touch his judgment with Tsuburaya production. But it's part of the movie. Mostly we talking about, I asking him about his secret of Tokusatsu. Japanese people like going to Hollywood and study Hollywood system and come back to Japan and start Hollywood movie. It's same like this. And so Mr. Sonpo start Japan system in Thailand. I mean, the movie level, very high skill than Thailand. So that's why his movie very special, also very success. He got many trophies, many memory, big sales, number one, many times. So Ultraman, Jumbo Gets, some people still thinking this is from Thailand, I mean Thai people. But when they grow up, they understand, oh, because Mr. Sonpo studied Tokusatsu from Japan under Tsuburaya Eiji, okay? And that's why they can shoot a Japanese movie. Go Southeast Asia. Ultraman is a very strong character. I mean the character level, very high level. And like Marvel comics, very them's level is very high. The high level than Japan. It's more high level in Japan. So that's why people love, Thai people love Ultraman and Jumbo Heads. It's now very hard making because need cost very much. Sometimes CG is cheap, also very easy, you know. But, you know, Tokusatsu shooting, Tokusatsu scene from here to there, you know. But CG in the they making in PC, and some people you know they mix Tokusatsu miniature and CG. Right? So I don't know which is which is best. But if I watching full CG movie, I very hard to remember everything. And when I see the guy who director. Nightmare Before Christmas. What's this guy? It's Tim Burton. Tim Burton is producer. Selig. Yes. I see him in Taiwan. Yes. And I talk about this. Why I cannot remember CG? You know? Why I can remember like a Harryhausen movie, everything. You know?
And he say like this, CG is too much information for send to brain directly. And human brain cannot get everything. That's why I cannot remember. I mean, the CG is too much made. Remember the Galactica, Galactica TV new series, and first episode, it's on the theater also. And if the spaceship come down hatch of the Galactica, and last time if Tokusatsu just come inside like the alive like this, but Galactica, you know, come down and hitting around there, gang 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 gang. Remember this? Yes. Yeah? Yes. So it's very nice for checking in the brain, you know, because normally Tokusatsu want to see great, like only just succeeding, like the, you know. Yeah. My favorite very much, but I think Outer 7, because my age, and I also like story very much. And it's very old school, but the episode of the core Ultra Keibitai Nishie, the Monster King Joe, it's the character from France. You know this? The guy from France come to Japan. Mm. We have an episode in Ultraman and Ultra Seven. France people visit Japan sometimes. You know. It's so, and also, I'm not sure, but I think Earth Defense Force, main base in France, center France. I think so, right? And that's why some beep visit Japan in 65, 66. 67 movie in the Ultraman Ultra 7 movie. So I very interesting about this scene when I was kids. So we thinking, I mean our old brother thinking about France like this. So we can cooperate many things from now. Maybe we can make a Tokusatsu together if we have chance. Yes. Thank you. Merci beaucoup. Je vous remercie, applaudissez. Donc, cette émission spéciale cartooniste 2015 à Montpellier s'achève déjà. Une convention très intéressante quand même, avec deux invités intéressants liés à la technique, notamment Monsieur Butsuda, qui nous a parlé d'anecdotes de tournage et de sa façon de travailler sur les productions Toei. Et Monsieur Kobayashi, donc, qui a abordé un peu la question du cinéma thaïlandais et de la Chayo. Franchement, c'était cool d'avoir quelqu'un qui nous parle de Chayo, et surtout d'avoir un salon qui accepte de parler un peu de ce genre de production plus obscure en France. Hein, parce que beaucoup pensent que le Sentai et le Kamen Rider constituent le tokusatsu, et du coup, c'était cool, franchement, de voir des gens prendre le risque de parler de ce genre de production plus rare. Donc franchement, une convention avec des invités quand même très intéressant. Oui, je vais aller dans ton sens, puisque je suis ravi enfin de parler un petit peu de technique. On a rarement l'occasion de l'aborder concrètement, surtout avec des gens qui étaient sur les sets et qui en parlent. Deux parcours très intéressants, deux parcours à la fois très différents et complémentaires. La régularité de la Toei d'un côté pour Monsieur Butsuda, et on va dire une expérience plus variée et hétéroclite pour Monsieur Kobayashi. Mais les deux, on va dire, offrent un panel assez large
et variée de ce qui se fait, on va dire, depuis au moins 40 ans, même si ça remonte un petit peu plus loin. Mais franchement, les deux cas, les deux expériences ont été excellentes et enrichissantes. Et il ne faut jamais rater l'occasion de discuter avec ce type de personnes-là. Et je remercie le cartooniste de les avoir fait venir. C'était un bol de fraîcheur, j'ai envie de dire. Voilà, bon, bah, écoutez, nous, on vous laisse ici. On se retrouve sur le plateau régulier pour la prochaine fois. Mais prenez soin de vous, les amis, et transmutez-vous. Fight, fight, 無敵のヒーロー